Hambai joto chini tipra haste ni social media bai krung tong nai chini joto takhuk tai bukhuk song no belekano hambai ya pharo tai hambai ya pharo chini joto electronic media te YouTuber tai joto sara triprao je kok kaham no kalek khlai tongnai bororok no tai pir tongnai bororok no ang belekano joto no hambai ya pharo te nongni o social media ni bisingtui nongni news ni bisingtui ang chini habu bagrano belekano klumung ya pharo tai hamjak mong ya pharo ang tini social media ni bisingtui phaimani kaisa no kok bubagra no tui kaisa kok belekano ani bagai nangkuk mani kok te kok o kok ngkha belekano kok bokri hini manu naidi takhuk tai bukhuk song jeng tipra hawo jeng joto no kebo saimenya story Tripurani story kebo saimenya borok kri hai ma tongkha ang chini cerai beri cerai cakra jek joto no saiman baikha je Tripurani history jeng Tripura sarok bahike tongbai chini lai bumani ko jeng agi bumteke matong te tabuk jeng bahike tong jeng joto no kisamisa joto no saiman baikha inge o video ang snamani inge amongkha jara bujiya ro tai jara saiman tutui phono bujiya mane bujina naya rok ni bagai ang kisa norok no sai khnar na musung mani naidi takhuk tai bukhuk song jeng tipra hastewo laibuma ni kok jeng joton saiman baikha tabuk jeng tabuk 75 years joli wi tongkha tabuk hingge jeng a story apru jengpru ni simi jeng wansugai naikhe naidi ebakai nugui tongo busuk thungrung ebakai politics busuk kabangma neta chini laibuma ni kok saka chini bagai khorang rekha chini manthai sokthai ni bagai kok saka kabangma neta jaga kami thangai mokol bai nukha nijini mokol bai nukha chini borok busuk deprive enggai tongkha para kami bisingo lama kri chini borok ni kami ni ADC area cheng khangke no chini borok ni kami sijagai tong omo chini Tripura sarong ni kami se bahai hinmale aro hapke no neng lama hamya manjak sinai taibo bising hap kahangke nungnuk sinai aro karen krui tui krui school kisik misik nuknai school tongoi bo je jaga tongoi bo aro asuk thai krui asuk jangnai thai krui chrai rong ni bagai tei kabangma no potripot asuk angkolok salia kabangma potripot chini borok ni sakao belek no satok pitok kabangma abo jeng je tabuk tongnai rok jeng chini chamung numung tongma bagai chini mane poribar chalok na bagai jeng tongi tongjau mane aborok no jeng pogoi thango kintu jeng pok na kok ya chini borok ni sakao kabangma
onyai samung injustice samung tangjak mani aboni kunu justice krui kebangma borok bujak kha kebangma borok betharjak kha kebangma borok puntok musuk hai ema qualification kenang borok kebangma deliu thango chini tiprasarong ni kok sawo thango phayo kebangma thango phayo even tiprasarong ni khorang no sana bagai tiprasarong ni manthai rok no sana bagai nogo chini kri rok chini gisti khanye rok jara nukhungo munsa kari phono borok rang chubalayoi rang khanglayoi a neta netri rok no rang ya phari rewo rang collection khai mane ya phari rewo chini bagai bo deliu thangai kok sathung hunai hingke kebangma borok musuk pun tok phaloi rang collection khayoi a neta rok no chubalaikha chini kri bororok abonum ang pok maya ang kaham kai nugui tongo mutamuti ang Tripura phaimani balokha hingke nugui tongo nugui bo munsa khaimi ya jeng tam hinmale abo jara neta netri hinjaknai rok borok thango phayo delio phiaba kebo chini khorang khanaya kebo chini neta rok ni khorang khanaya khanawi bo abo buskang simi chungkhlainyai jora sopai chungkhlainyai hane haike time pass khlai rui chungno abo hai khlai mangno rohorui yak khali rohorui tabuk busuk bosorong tongkhanai di tabuk 2024 phaika tabuk tai 2 years ingkang kena 26 phaisinai apru norok agi chung samani abo norok muitu mangkhana akok ang tam sanan naimani hingke belekeno wansukna dorkar jeng belekeno kuthuk ke wansukna nangkha jeng naidi jeng 2019 ebake 20 ni simi chini bubagra baidongoi bo nijeni tipramotha khlainya nangkha tamni hinmale norok bin story buchaiman kha Kongres bo khlaika a Kongres khaipru bo chin borok ni bagin bo khorang rewo phiaba aro buibai bui bini je kubui khorang na borok aro khanaya botai busuk patient khe tongsinai samang tongo saoi tongo je kubui kok na bo sawo ang 10 no thang dihini hinya chini odikar kintu marnai ani borok ni ani tiprasarong ni ani bongso ni manthai soktai marnai bo chirik khogoi sai tong hingke apuru bo sai tong phiaba bini khorang kebo khna nai kri bono aro bo uklugo nung dumu uklugo nung thani buskanga ta phaidi ne bono rohoro aban menu bo baidongoi bo buji kha oro ani khorang kebo khna gala ang tini ani borok bai no ang tipramotha khana nangkha tam hinmale tabuk system obo haise nung politics ni system mane India ebakai democracy country nung politics ni bising tuino nini manthai soktai no ekmatro nung mannai hingke abon bo khana nangkha tipramotha bo create khanya nangkha abon beno bo khamani yak ulo naidi norok khut kebo nugya krui sara Tripura ni borok nugya krui je bubagra 2020 wo ang bono bobai first malai prubini mukhang busuk nai thok busuk kusung busuk mane tam chanai rajo bongso ni busa singba apru busuk bo kusung busuk milik hingke a jora bai tabung ni jora norok wansuk nai di tai nai nai di
bubagra apru ni simi jaya nungya khlaye hor sal thuya khayoi bini timetable chamung nungmung kunu thik rikhe suru tiprasa ni kok no bahake sanani bahake bujuknani bahake je system ni khunjuo je tabu home minister prime minister te international porjonto chini tiprasa rok ni tongmung chamung je deprive mani bahake ang sanani bo chaitok tongma bagai no tini bini sorry bahain khana dinorok hingke asuk bo khlai porjonto norok jodi bujiya hangkai belai kono tam sanai norok hai kepal hamya tai kebu krikha bo naidi bo phaimani yagulo international tai pura north east pura india chini tiprasa rong ni tongmung ebakai tiprasa rok tamni bagai asuk thansang na nangkha abo jotoni mokol tai jotoni khunju jotoni maino set engkha abo niskang koto thango koto phayo kebangma thangka phaika kintu mokolo kebo klaya chini asli mudda tamo kebo keni brainyo habya keni bekhau bo habya abon boino bubagra phaimani yak ulo home minister ni bekhau habka prime minister chini borom ganang Narendra Modi ji bini unko wansukmau phaika kubuino tiprasa rok brok belekeno bongni ha bongni odikar tutise o ha bongni tutise tabu borok haike tongna nangkha bo khairuk jakha aunmeno chung kebangma bubagran bising tui chung chini accord signing agreement chung nukha abo chengra chengra ya kintu taku bukuk song norok jodi chengra wansuke chengra angnai kintu jodi kubuino norok wansuk naikhe omok kubuise chengra ya hai langka ya home minister ni je kut bo saklai rekha bini home ministry ni hoite chung nugui tung sara tripran borok nugui tung abo hai tai busuk kok otor tongsi hingke abon mang request khayuchin takuk tai bukuk song no norok jara bujiya rok norok bujuk di borok no tai bujijak rok to buji no tong bujijak rok norok buji di tai saiman di tabuk social media ni jomana norok gram neta simi chayawoi te kebangma kukno mane kuthuk wan sugui jeng taibo hamjak lama bising tui jeng samung ma tanglai nyai te tam nang kuk abose jeng aboni sakao se samung tangna nangnai abon beno ang request khaijo tono phaidi jeng bubagaran poito khailai nyai te thansan bising tui jeng bono taibo phanrui chini bagai bo khorang keplai khe te makhang kesung khe chini bagai kok sathong hne norok no joto na hambai roi te khulumma ya pharo tewisa haina hai malai phinai ang jora man khe te sa video snamai sa phinai hambai